Czy aplikacja stworzona przez poznański startup może zmienić oblicze medycyny polskiej, a może szerzej europejskiej i światowej? O tym porozmawiamy w pierwszej części programu Wielkopolska Warta Poznania. Marek Dłużniewski, witam Państwa i witam mojego pierwszego gościa, którym jest Damian Ratajczak, współtwórca aplikacji QP. Witam serdecznie. Witam serdecznie. To na początek oczywiście pytanie o samą aplikację. Skąd nazwa i czym ta aplikacja tak naprawdę jest? Kiedy zaczęliśmy współpracę z moimi wspólnikami, ponieważ jeden pochodzi ze Stanów Zjednoczonych, z Kalifornii, drugi pochodzi ze Szkocji, z Wielkiej Brytanii, to najprostszym możliwym sposobem po prostu odnaleźliśmy domenę, która była wolna i która była niezwykle rzadka, ponieważ ma jedynie 4 litery. I od tego się zaczęło, że zakupiliśmy tą domenę. Następnie wymyśliliśmy, jak moglibyśmy ubrać w słowa, w akronim, rozwinąć ten akronim i doszliśmy do wniosku, że żeby powiązać to z tym, co oferujemy studentom, to będzie to Question, Understanding, Practice, Interact, czyli w zasadzie wszystkie funkcje, które oferujemy studentom poprzez naszą aplikację. Czyli taki e-learning dla studentów medycyny przede wszystkim. Dla studentów to na pewno, ale czy dla lekarzy już dyplomowanych także? Dla lekarzy dyplomowanych myślę, że jeszcze nie jesteśmy na tym etapie, ale bardzo chcemy być. Kwestia nauki medycyny jest bardzo skomplikowana i nawet po zakończeniu studiów medycznych my dalej musimy się rozwijać, więc lekarze, możemy ich określić jako lekarzy, natomiast oni wciąż zdobywają praktykę, również zdobywają licencje takie dodatkowe. My już oferujemy pytania, które przygotowują do licencji, natomiast chcemy iść jeszcze szerzej i w zasadzie zapewnić każdemu specjaliście medycznemu odpowiednią wiedzę i odpowiednie środki po to, żeby mogli się rozwijać. Co zawiera ta aplikacja? Z czego studenci, na początek studenci będą mogli dzięki tej aplikacji skorzystać? Ja może wszystkich dziedzin teraz nie wymienię. Mamy 12 łącznie dyscyplin medycznych. Wśród nich są takie jak anatomia czy nauka behawioralna, patologia, które są również podzielone na 12 systemów ciała. I w zależności od tego, jak dany użytkownik chce skorzystać z tej aplikacji, bo zwykle niestety, jak pan się pewnie domyśla, jak to jest, będąc studentem, bardzo często wiele rzeczy się robi na ostatnią chwilę. Więc studenci, wchodząc na naszą aplikację, chcą szybko znaleźć to, do czego chcieliby się uczyć do danego egzaminu. I właśnie to im oferujemy poprzez różne opcje filtrowania. Mogą znaleźć akurat pytania, które ich przygotują do danego egzaminu. Czyli pytania, objaśnienia, wszystko to, co związane jest z medycyną, to, co może przydać się studentom, ale kto to tworzy? To tworzą eksperci, sami studenci, wymieniają się tymi, kiedyś to się nazywało skrypty, jakieś opracowania. Rozumiem, że teraz to wszystko w formie elektronicznej będzie funkcjonowało. Na pewno będzie funkcjonowało w formie elektronicznej. W zasadzie to jest przyszłość, co myślę, że ten rok nam pokazał dobitnie, w jakim kierunku zmierzamy. Jeśli chodzi o aplikację, to w zasadzie content, który jest w tej aplikacji, to jest to takie podejście hybrydowe, czyli my z jednej strony zatrudniamy specjalistów, już wyszkolonych ekspertów z medycyny, tak jak lekarzy czy absolwentów uniwersytetów, a z drugiej strony umożliwiamy również samym użytkownikom przesyłanie nowych pytań do naszej bazy, które następnie są weryfikowane przez właśnie naszych specjalistów i po ich pozytywnej weryfikacji możemy dodać je do naszej bazy. Jakie cele sobie Państwo zakładają? No, oczywiście ten cel taki pierwszy to jest pomoc w nauce studentom, ale takie cele dalekosiężne, nie tylko jeżeli chodzi o rozmach samej aplikacji, ale w ogóle co ona ma zmienić, jak ona ma wpłynąć na polską medycynę, na może europejską czy światową medycynę? My chcemy się zmierzyć tak naprawdę ze światową medycyną, a cel jest bardzo istotny, ponieważ w tym momencie Światowa Organizacja Zdrowia zauważa, że już brakuje nam ponad 7 milionów specjalistów medycznych i za około 15 lat będzie to około 13 milionów. Także problem istnieje, niewiele osób na razie może zdaje sobie z tego sprawę.
Naszym celem jest przyczynić się do poprawy tej sytuacji, tak żebyśmy mieli więcej specjalistów z dziedziny medycyny. Uważamy, że edukacja medyczna jest wciąż za droga i myślimy, że w czasach obecnych, gdzie jest dużo nowych technologii i możliwości robienia rzeczy taniej, myślę, że tutaj też jeszcze jest dużo do zrobienia. Czyli krótko mówiąc, chcecie zachęcić młodych ludzi, żeby w ogóle wybierali studia medyczne, żeby zainteresowali się medycyną i to ma być taki krok do tego, żeby właśnie taką drogę życiową obrać. Dokładnie tak. Mamy z jednej strony nasz cel, który oznacza zmniejszenie zapotrzebowania na lekarzy, tak żeby było ich więcej, a z drugiej strony zachęcenie poprzez stworzenie aplikacji, która jest interaktywna i mamy na celu nie tylko wspieranie edukacji, ale chcemy to robić poprzez zabawę, także taki jest nasz cel, żeby w miarę możliwości jak najwięcej rozrywki było przy tym. Medycyna, studia medyczne to są studia wymagające, trudne i wymagające też praktyki, a no jednak poruszamy się wciąż w świecie wirtualnym. Czy to wystarczy, krótko mówiąc? Czy to wystarczy, żeby takie studia z łatwością, albo może z niedużą łatwością, ale jednak przejść i przygotować się, to teoretyczne przygotowanie mieć na tyle duże, że później ta praktyka będzie już łatwiejsza? Z całą pewnością nie. Tutaj nie będę nikogo nabierał. Co my mówimy w pierwszej kolejności, to to, że na uniwersytecie studenci zyskują całą teorię, mają mnóstwo podręczników i mnóstwo wykładów i ta wiedza jest często przeciążająca i nie do końca mają zaoferowaną jakąś ścieżkę konkretną. Nikt im nie mówi, jak mają do tego podejść i sami muszą sobie z tym radzić, czasami pytając kolegów, starszych kolegów, a czasami szukając w internecie. Więc z naszej perspektywy my uzupełniamy lukę pomiędzy przeładowaniem treścią, a tym, co konkretnie studenci potrzebują, żeby zdać egzamin. Tutaj pomagamy poprzez praktykę, tak jak kulturysta idzie na siłownię i ćwiczy, tak my widzimy QP jako możliwość dla studentów, że mogą ćwiczyć to, czego się nauczyli już na uniwersytecie tak naprawdę. Natomiast przyszłościowo wierzymy, że jeżeli to nie my, to ktoś inny, ale że pojawią się pierwsze uniwersytety, które będą online i w tak dużym zakresie, jak to będzie możliwe. Z naszej perspektywy powinny zostać zawiązane umowy z laboratoriami, w których studenci mogliby mieć tą praktykę, natomiast wszystko, co się da, mogliby studiować zdalnie. Za pomocą aplikacji także? Także za pomocą aplikacji, dokładnie tak. Jakie jest zainteresowanie już teraz tą aplikacją? Zgłaszają się czy uniwersytety, czy wydziały lekarskie jakichś uniwersytetów w Polsce czy na świecie? W Polsce tak, prowadzimy rozmowy z kilkoma uniwersytetami. Tutaj mogę wymienić Uniwersytet w Krakowie, Uniwersytet oczywiście w Poznaniu. Również współpracujemy tutaj z niektórymi lekarzami z Uniwersytetu w Poznaniu. Uniwersytet w Szczecinie. W październiku wybieram się właśnie do Szczecina na spotkanie ze studentami, prezentując im aplikację. Będziemy tutaj starali się znaleźć jakieś słabe strony i jeszcze bardziej ją udoskonalać. Także jest bardzo duże zainteresowanie i wracając jeszcze do tematu tegorocznego, myślę, że wielu ludziom uświadomiło to po prostu, mam na myśli pandemię koronawirusa, jak istotne jest rozwijanie technologii w kierunku edukacji. Tak, ale też telemedycyna no jednak ma swoich zwolenników, ale też przeciwników. Wiadomo, że ten dostęp do lekarza, jednak tego bezpośredniego dostępu do lekarza nic nie zastąpi. No ale to rozumiem na początek, tak? Na początek taka forma wirtualna kontaktu też z lekarzem, a dopiero później ta wiedza zastosowana już w praktyce na pacjencie. Jeśli chodzi o telemedycynę, no to ja się zgodzę, że może to nie jest idealne, szczególnie kiedy ktoś się przyzwyczaił do wizyty lekarskiej. Z drugiej strony warto spojrzeć właśnie na pozytywne aspekty, gdzie chociażby w tak zwanych krajach trzeciego świata, gdzie jest niewystarczający dostęp do służby lekarskiej, dla nich jest to rewelacyjne rozwiązanie, bo mogą stosunkowo niskim kosztem jednak otrzymać opinię lekarską.
Dlatego myślę, że zawsze tak jest, że będziemy mieli jakieś plusy, jakieś minusy. W ogólnym rozrachunku myślę, że plusy przeważają. Chciałbym dopytać jeszcze o tę współpracę. Jaką macie informację zwrotną od studentów czy od wykładowców uniwersytetów medycznych? Pan mówi o tym, że wybiera się na spotkanie do Szczecina, ale czy takie informacje już z różnych ośrodków w Polsce spływają? Jakieś też głosy krytyczne czy głosy pochwalne co do tej aplikacji? Może nie do końca w tym kierunku, dlatego że aplikacja jest w języku angielskim i przystosowana pod zagraniczne licencje póki co. Mamy na polskich uniwersytetach kilku z nich, w tym jeśli chodzi o Poznań, w zasadzie wypada najlepiej, dlatego że najlepsze wyniki studenci osiągają zagraniczni, którzy tutaj przyjeżdżają na studia. Są dwa kierunki studiów, program 4-letni i program 6-letni dla przyszłych lekarzy. I to dla nich obecnie oferujemy nasze pytania, dlatego że całość jest po angielsku. Gdybyśmy, co jest w planach oczywiście, przetłumaczyli całą aplikację na język polski, to dodatkowo musimy dostosować jeszcze pytania pod egzaminy polskich standardów, takie jak egzamin LEK. Także jest tutaj jeszcze sporo pracy na tym polu. A teraz mówiąc o samych opiniach studentów i lekarzy, to jedne i drugie są przychylne. Jedne i drugie jakby potwierdzają potrzebę stworzenia takiego produktu, wypełnienia luki też. Tu przykładowo rozmowa z panią doktor, która wykłada anatomię. Pani doktor stwierdziła, że jest to rewelacyjne rozwiązanie, które pozwoliłoby w trakcie zajęć, gdzie zajmują się sekcją zwłok, w trakcie takich zajęć może jedynie około 3 studentów zbliżyć się tak naprawdę i zobaczyć, co się dzieje z bliska. W tym samym czasie można by udostępnić jakiś interaktywny materiał, powiedzmy na ekranie, który mieści się w sali i zaangażować wszystkich studentów albo zrobić to za pośrednictwem tabletów. No, rozwiązania są przeróżne. Natomiast jest zdecydowanie potrzeba na zwiększenie zaangażowania na takich zajęciach. Jeśli chodzi o studentów z kolei, to oni właśnie twierdzą, że są przeładowani wiedzą, która niekoniecznie jest adekwatna później na tych egzaminach, które muszą zdawać. Dlatego tutaj też wykonujemy dużą pracę za nich, przygotowując ten cały materiał i oni mają ten materiał podany w prosty sposób, przystępny i tylko wystarczy zacząć ćwiczyć. Przyszłość medycyny rodzi się w Poznaniu, między innymi. Damian Ratajczak, współtwórca aplikacji QP, bardzo dziękuję za tę rozmowę i za tę część naszego programu. Już za chwilę zmieniamy temat, porozmawiamy o harcerstwie, o harcerzach i ich roli także podczas II wojny światowej.